Mienh mbuo nyei Siem Seng, ninh caux jienv mbuo lomh nzoih oix duqv daaih njaaux ih muonz a'hneiv haic meih mbuo i hmuangv duqv caux yie mbuo. Ih muonz mbuo yiem naaiv laanh haanz. Yiem mbuo ih muonz mbuo oix haiz nyei Ging-Sou nyei waac mbuo lorz buatc se yiem wuov E^fe^so mbuo nyei da'5 zaang 21 yiemc mingh. Liuz nor mbuo yaac mv zuqc gorngv muonc, yietc zuqc Ging-Sou nyei waac se haih gorngv duqv bun mbuo ndongc naaiv, liangv duqv ndongc naaiv bun mbuo haih hiuv. Se hnangv naaiv mbuo lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac mingh dorh mbuo, weic mbuo maaih cai-doix, maaih auv maaih nqox se hnangv naaiv. Yiem Ging-Sou nyei hoc-dauh waac ninh gorngv zoux auv zoux nqox nyei jauv, benx ziangx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox bun mbuo. Liuz nor hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih bun jienv waac, liouh jienv waac bun taux mbuo sienx kaux ninh nyei mienh. 21 yiemc da'5 zaang, yiem naaiv E^fe^so da'5 zaang 21 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh daaih mingh longc wuom nyei zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, maiv nyauc yaac maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. 28 yiemc. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor, hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ninh ganh aqv. 29 yiemc. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv oix uix longx yaac goux jienv hnangv Giduc goux jiu-baang wuov nor. 30 yiemc. Weic zuqc mbuo dauh dauh oix zoux Giduc nyei sin yietc nyungc. 31. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv joux waac, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac oix mbuox taux mbuo i hmuangv da'faanh meih mbuo lomh nzoih horpc fim dongh eix yiem haaix, Tin-Hungh nyei qaqv oix caux meih mbuo yiem wuov. Weic Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh buang waac taux cai-doix. Weic yiem mbuo seix zaangc mbuo yietc zungv dorng jaa nyei mienh, mbuo maaih auv maaih nqox, gunv bungx dinc hnyouv hnamv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, taaih mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, weic zuqc ih hnoi mbuo baamh mienh dingc daaih benx Valentine's Day, se gorngv taux bun mbuo longc norm qangx weic laengz zingh mbuo nyei auv, se weic zuqc ninh benx hnangv yietc dorv norm biangh nzueic daaih yiem mbuo nyei maengc. Ninh se benx yietc dauh nzueic haic nyei m'sieqv dorn yiem mbuo nyei maengc. Laanh laanh mienh mbuo ganh hoqc an buonc, mbuo ganh hoqc an oix longc biangh nzueic duqv lauh yiem meih doz hnamv bun. Se gorngv meih hnamv ninh ndongc haaix camv, meih doz hnamv bun ninh, biangh ninh ziangh duqv lauh hnangv ih zanc doz biangh naaiv, an jienv ndongc naaiv nyei nzueic naaiv. Se gorngv meih longc meih nyei hnamv bun meih nyei auv ndongc haaix camv, norm biangh ninh gauh ziangh duqv lauh, gauh nzueic duqv lauh. Hnangv naaic, ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac gorngv nangv nyei bun taux mbuo yietc zungv benx auv benx nqox mienh. Auv yaac zuqc hnamv nqox, nqox yaac zuqc hnamv auv. Liuz hnangv nor, bun mbuo ih zanc norm qangx m'jangc dorn meih mbuo jiez sin daaih zorqv meih mbuo nyei biangh wuov ndiev wuov daaih bun mbuo ganh nyei auv. Liuz ei mbuo ganh Laengz zingh meih daaih benx nyei auv yiem yie nyei maengc. Laengz zingh haic, meih hnamv yie, benx yie kuv cai, yaac puix yie. Yie laengz zingh meih. Yie bun norm biangh meih caux norm mba'nziu. Janx mbuo deix, mbuo yie ziux mv nzoih, duqv mbuo, meih aqc yie oc. Or you plan on that so you have dinner for next year? You're my future wife. Very soon, Dingh aac, da'naaiv meih caux yie heuc mbuo tengx aav. Laengz wuov auv nyei zingh en zingh nyeic, wuov ndau fin-saeng jangx gorngv duqv maaih waac kuv waac nyei nor, dauh daaih corc bieqc hnyouv nyei. Deix naaiv se mbuo nyei kuv auv haic, wuov taaih mbuo tongx nimc mbuo nyei auv. Nzueic, maaih nzoih jiem jiex laaix, mbuo maaih jienv mbuo nyei norm guanh mingh nor, deix hnyangx bun mbuo zuqc bun ninh die camv-coix deix nyei wuov. Deix hnyangx mv baac bun mbuo maaih bangc nzueic. Mbuo siepv nyei mv baac maaih mbuo deix daaih nyei. Jangx mbuo maaih ziouc doix naaiv. Muonz yie mbuo daauh muonz daauh nzunc maaih siec doix. Mienh naaiv gapv jienv doic naaiv nyanc hnaangx, Valentine hnoi. Daauh nzunc yiem naaiv mienh nyei laanh hnaangx, yiem naaiv Elk Grove, Royal Thai. Mienh nor maaiz nor daaih hanc. Mbuo jiez gorn nyanc hnaangx aqv. Nyanc sen ndaangc. Nyanc orv sen. Nyanc orv sen kuv gorn, jiez gorn nyanc orv sen loh. Nyanc nzengc ga'naaiv nor nzuqc. Nyanc nzengc ndui-ndui, zungx nzengc.